damang do dainang ruas nihuria na inaolongan alen yang masuk ma barisan prosesi asa jongjong mahita.
Uriani Tuhata ganup di bulan Desember marnas ni roha dohita mames tahun ari hatu tubuh ni Tuhata Yesus narotu portibion asidot holong ni rohana naso tardodoi patupa hanguluan tu ganup akapar dosa marhite pakokoponna jakon maibana gabe si palua di bagasan ngulum kapuci jalata sobba maibana dada holan di pesta Natal alai saleling mulutta amu dongan sapor siaon sadarion sudedo ala Kristen mames tahun hari atu tubuh ni Tuhan Yesus di sadok portibion Natal ima mames tahun ulaon ni debata naro manopot hita pardosa di portibion atong las marohatta macakon haroro ni Yesus di paluai laos di bagasan las ni roha jong dohami di son sude aka parhalado ni huriatta pasahaton selamat. Selamat hari Natal manang dihamu. Songon tadalas ni rohatta mames tahun hatu tubuh ni Yesus si paluai masih jalangan mahita dohut nandila bukta laos pasahaton selamat Natal. Hudul Mahita. Di bagasan uduk do serep niroha tapahibul marohata marsaur do Yesus naung tubui asatung sikop las nirohata maredde mahita sairoma hamuna.
hite goar ni debata am. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia. Amin. Edehon hamu masada edenai baru di Jehovah. Edehon ma Jehovah. Ale sadok tanoon. Pajojor hamu ma di tonga-tonga ni akasi pelebegu hamu lion nai. Di tonga-tonga ni salihu bangso halongangan. Akan nabinahen nai. Marsoba mahamu tu Jehovah. Marpahean na marhadohonan. Akahitir mahamu maradopon ibana. Ale isini sadok tanoon. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami, amani Yesus Kristus Tuhan nami. Natubu di huta Bethlehem. Saya punuji makoarmu nabadiai. Alanang ditikiro hami di bangsom. Ditogu-togu hodo hami sian haholomon. Tuhati uran. Jana di padomu hodo hami. Na holang sian ho. Gabe saur muse dohot ho. Go las niroha dohami alani i. Sai jalo mahamulateo nirohanami. Naung tinopotmu. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehuria mahita nungajupang se ari pestai. Tangihon mapati ni debata iman natasura di Yohanes bidusada ayat 14. Gabe daging mahatai jala maringana di tonga-tonga ni jolmaon. Jadi hui dahami ma hasangaponna. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Go asini roha dohot hasitongan. Ido sahatna atong rak mangido gugu mahita tu debata laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho parto pati mi. Amin. Mare dehuria mahita diborngin nasa sadai. Tuhan
satta dia dopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan parasi rohana sumurung nunga roho tu portibion manopot hami madongani hami disudi ngulu nami alai saya ulu dope ganggu hami di padonganim ujuh wadopi hami ragam hamaolon dohot parukilon. Rodoho tu portibion laho makokop hami patuduhon tiurun tu hami asaradi hami mangurupi akan patut urupan alai seolo do tartutup rohanami manarihon akan agale dohot namemet. Sai sungguh lima rohanami asamu baroha doh pangalohon nami asa tapangareon hami pakokok mi di ngulu nami jada lampatar ma di hami nasai totong didongani ho hami manang aha pena masa di ngulu nami tangihon mahami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Ay songonon do holong ni roha ni debata di portibion. Ola do anak nasa sadi di lehon. Asa unang mago ganu na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Hudul mau. Marede huria mahita tole puji matu hatta. Hatani debata turpu epistel di pesta Natalon imanata surat di Pesalmen 37 mamuka mayak sada 1 ayat 12 Jehovah do raja marulupulo matanoon marlas ni roha pulo-pulo aka nalayani Ombun jalah holongon maripot-ipot pemalian ibana hati guran do uhum ujahani habangsa api mardala di jolona mangahon aka ola olona humaliang disondangi aka hilapna do pertibion jadi laula tanoon marnines malala do aka duluk songon patis marado pebohi ni Jehovah marado pebohi ni Tuhani disadok tanoon
Dibari tahun aka langit do hati gorana. Jala sude aka bangso marnida hamuliona. Ikon tarurak suku sude aka si soba aji-ajian. Akana puji-pujian di dirina mida kana-kanaan. Ikon marsoba tu ibana do sude aka debata asileban. Di bege siondoi jadi marlas ni roham. Ay hodo adi Jehovah na tumibul. Gumongkom sadok tanoon. Tumibul situtudo hosian nasa debata asileban. Saya tarsobur mahati kurang di partigor. Jalan las ni roha di akan ujur maroha. Ima sahatna. Martua doakan atau mangihon hatani debata. Jalan peotsa. Amin. Marede huria mahita lasma roham. Tidak ko maha porsiao tai songon natina tidak ko ni dongata saha porsiao di sadok portivion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargutuna suatu dosa natmo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai di mana tinuhon si Maria nagabe-gabe serta di parbadia adoran sohaguman ilo tuhata na tumaon na berdi di panguman ni siratus nama terpaja do ibana di hau pinorsiha na tuan watoru bunditano na mula manguru dan pertuluhon naik kusurgo tau siya mundebata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani isima ibana kay mamula suatu tanoon mamubumi harap na manguru au persea ditol di parbadia jalan dong sada ulia nabadia ulia hatapannya hak Kristen akan nabadia doh dihasan di dosa doh dihatai namadok mulak manguru suku daging halak nang mate doh yang uluan nasra saudara. Amin. Tabigema sunggul-sunggul na parjulu Natal paduahon di Patupa Huriat do hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 masuk ma pukul 10 sia 30 wib mar bahasa Batak paduahon informasi laho marulaun nabadia di Patupa Huriat do tanggal 27 Desember 2024 pukul 10 wib ulaun nabadia di Huriata asaroma dihamu amanami inanami lansia songonima sahat ni sunggul-sunggul di Huriata sadarion marede huria mahita tarpege suruh-suruan laos tapasah ma pelea parjulu do pelea paduahon pelea parjulu do sada al sadabi
sumurung sian saluhutna roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal madihita saluhutna. Tamado las rohatta di bagasan arion ala bui hitamuse mamestahon hari hatutubuni Tuhan Yesus. Dienet do barita nauli dihita di pestaon sian surat tuhalak heber bidusada mamukasian ayat 5 sahat rodi ayat 12 songonon ma didok ai tu suru-surua dia mahya didok anakku doho sadari doho hutubuhon manang ahu do gabe amana jala ibana gabe anakku alai dina naeng togi honon na muse tu portibion ibana na perjolo tubui disima didok ikon marsinggang tujolona sude aka suru-suruan ni debata didok donian taringot tuaka suru-suruan ni ibana mabahen alogo suru-suruan na api namar jibur-jibur do parhaladona alai taringok tuanahi didok rodi sa leleng-leleng na do habang sami ale debata tukkot hati gorad do tukkot harajaon mi dihaholongi hodo hati goran jala dihagigi hon hodo hajahaton alani ido di miak kon debatami miak halalas niroha tuho ale debata sumurung asatu akka dongan mi dungi ho ale Tuhan paujakon tanoon dimulanai jala jadi-jadian ni tangammu do parlangitani magodo akai muse alai totong do mian anggoho laho buruk doi saluhuna songon ulos songon sape-sape balunonmu isude gabemu bama alai yang goho laos tong doho dang macohot akka taon mi ido sahat huriana hina holongan ni Kristus dung tubuh Tuhan Yesus di barani pinahani ahama pangalahoni jolma laho marsaulihon hatu tubuh ni Tuhan Yesusi adong opat pangalaho humaliang barani pinahani laho marsaulihon haroroni si paluai na parjolo taboto do permahan ate permahan ima kalangan masyarakat tertindas masyarakat miskin masyarakat yang tidak masuk hitungan manang boy dohonon hirajol mana so dihaporluhon kehidupan sosial do nasida dang boy nasida marsosialita tuk manasida mian di ladang sian ari tu ari molojupang si panganon mangam manasida molomago dorbiana simuruhan manasida
alai molomok-mok dorbiana ladangido didok nauli idada parmahani alai tunasidama di pasahat debata barita nauli ima barita persaulian ni sadok bangsoi alani peristiwa Natal ima mengubah status sosial manusia. Orang yang tidak dianggap Allah peduli dengan mereka. Sekalipun dunia tidak peduli dengan mereka, tetapi Allah peduli dengan mereka. Imana perjulu. Jadi mulai pesta Natal kita saliling so adong persaulian tuna somar dihadiha dan sikop Natali. Jadi mau dihitan, ayo dong depe nasorang dihitat tahe di sono noeng. Arong depe te, gurang depe, bah batakas dah pe marhata bata hibet ya, macelas roha. Jadi mau dihitan, merbida. Buat kamu merbida kan? Ay mada. Anggo iso dang marbida beda. Hai molo marbida iso bangaro tetanggai madok ngamuruk ay na markue do hamusi ngai do hononna. Jedak pala marbida berisuan kecuali molo dong aka lapo tuak na mar arisan bidda. Saya dong do na mar arisan bidda. Alai anggo na torok dak pola marbida beate. Alai mar pesta do hamu tahe di Natal mar pesta kelompok-kelompok. Manang holan na mar minggo do. Holan na mar pesta minggo do hita. Tong marpesta jo hamandong ija buda. Unang marpesta do da. Jadi mulai marbida di hitan. Sude dona di sini. Dohot akajol mana somal majaga ladang mulak do itu huta. Parsidoh doi madapot bidda. Jadi disuhak do gogoni. Disuhak do. Molodak tuk dietong nasida manggarar bidai dibayam manasida gabi perhobas. Ay boto hamudo jabar di nama kobasi perbidai. Sude pak nay hamuna itor di nasida de bah hape dunut tabu dah ga molo pala dipanggang ibana dang nabo tobe di ngat-ngat dang ngat sabi. Dungi butuhanai dungi payas itor tua kaparhobas detongi je molo soda pota bidda bebana naumuti nga pak nai dapo mai las rohana. Itulah satu metode untuk membawa orang miskin turut dalam sukacita Natal tanpa harus merendahkannya. Allah Natal tidak boleh merendahkan orang miskin. Karena Natal adalah mengangkat martabat orang yang menderita. Memanusiakan mereka. Tidak harus membuat mereka menjadi sejajar kaya dengan kita. Tetapi menghormati martabatnya. Hakikatnya. Jenopor di Natali marhiti suruh-suruanon ima menghargai jolmai songon dirina. Ima pangalahona perjulu. Jadi ima teh tong mata sisionan nong otik tuaka dong atana pugu sate. Sanga do pe hamuna. Ai di huta pe ngarong be hado guarna be account ngadong be nomor rekening ni akan di hutai alani bansos kan akan deng boy majalo bansos mulo swadong nomor rekening na kan ay memang mol ratusan ete ngapugus ikuman nomor rekening ate ya memang ratusan mol ale to lemah teh hutum me jene hutai pengadong be nomor rekening na aka hanggit tanai hutai sanga dope tongot samuan nong dah nang kapala 50.000 dah. Unak kalau durung-durung muda tong belgai-belgai bek kamu itu durung-durung belgai bek kamu. HP itu huta dan itu ngot samu sautik pe.
50.000, 100.000, akan nabui 1 juta, dalam bui 10 juta, nabui hian 100 juta, nama bui hu 1 miliar. Hobar tu nadong di mana bemat? Asaris dapat telas ni roh. Asaris. Napa dua hon, songo dia do pangalaho di Natali. Ima pangalaho ni parrohasia purbai orang-orang berhikmat. Jibudu tabayakan itu siam Misir rotu tano Juda jala sahat tu istana raja. Manukku di dia do raja na tubui. Alani ise do nasida. Nah pasti mereka ini bukan orang-orang sembarangan. Mereka adalah orang-orang berhikmat, orang-orang pintar, orang-orang bijaksana, orang-orang kaya, orang-orang yang punya power dalam politik. Sebab bagaimana mungkin mereka bisa sampai ke istana Raja Herodes kalau mereka bukan orang yang berpengaruh. Mereka melihat bintangnya, ngahwidahami bintang ni raja na baru tubuh ini. Orang asing don, dang halak Yahudion, dang halak Naporseon. Orang asing doi bana, orang lain, outsider doi bana. Alai di ide nasida, nunga, seorang sadaraja ngahwidahami bintangna. Ro nasida, di bain nasida, marsoba tu Yesus. Acap kali kita merasa sebagai orang beriman sudah menyembah Tuhan. Dan sepertinya kita mengatakan orang yang tidak percaya itu tidak menyembah Tuhan. Saya herahola kita do tahilalana manobba Tuhan. Hai mulu soalak Kristen imana dan isobbai Tuhan pitornita do. Tunggu dulu. Tuhan punya cara sendiri memberitahukan kemuliaannya. Ai sipata haru kadung atana soro ringkas mar minggu ipe olu semur kita kan. Saya mar minggu nita. Hape sipata lupa hita dak tas ku bahasa dang mar minggu ibana. Ayeron don ang tetangga muna so mar minggu. Mula dong suku kamu jo bahasa dang mar minggu ibana. Alani malas na do manang. Ate na sodong do baju baruna. Ate na sotuk do durung na. Bapak lagi na marhaga bebi unik koma durung do ba? Mula sama durung sonna maile do rohate. Ay mula alak Batak kan mula dang berpartisipasi tersono setaburu kan? Jadi Kristen Batak itu harus berpartisipasi. Itu sebabnya tidak ada orang Batak yang datang ke gereja tidak bawa persembahan. Tidak ada. Balik sauti nga nak pesoreng pamasuh mana tangan neng. Anong do rasa ilan ni rohana mo lodang? Dama ala na sodong rupani dang ala ni lias na da ala sodong ba. Alai daripada biar kalaya ini pamasuh mana semua ni. Saya dong. Ala na sodong. Hati na ala na sodong do durung-durung na iban na soro amang do inang. Kita cek dulu. Karena Tuhan punya cara tersendiri untuk mengungkapkan kuasanya kepada mereka. Jadi baunak peletor tahu humi akan asida teh. Ayo lu sipata. Ayo lu semuruk-muruk sadahala. Ayo lemur na. Saya pikir itu iba muruk nga. Hape na dong do nasolok di bagasan rohana. Dak tu iba musik. Sugari tu iba nasolok rohana tarjalo rohado. Tu hal-hal do solok rohana betu iba petik huzurna. Kan bawa abe non. Sipata do songoni. Ide ben kon malo mamereng iba. Do persoalan na. Bereng hidup nesia dirina. Jangan melihat orang hanya dari sudut pandang kita. Ayo, mari perkaya kemampuan berpikir kita. Kita perkaya kemampuan bersosial kita. Kita perkaya kemampuan bercivilization kita, berbudaya kita. Mampu melihat kehidupan orang dari sudut penglihatan orang itu.
Unak kolasya sudut pamerintah to. Karena itulah cara Tuhan melihat. Dia melihat kita dari cara manusia itu melihat dirinya. Ibana ro ibana tu pertibion. Ima pangalahon apa dua honate marsob nasida tu Tuhani hola divereng nasida adong taddani bitangi. Pangalahon apa tuluhon anggona tarwarak doro aku mandok kono cabutul lebah. Alai muludak pebuaon tong dohurak tabu. Pangalahon isi Herodisi nangai bahudok una pebuah hamu tu halak dah. Pangalahon isi Herodisi. Ai munafik doi bana turine mana do tu halak majusi halak parwasya purbei lao mahamu molodung pajuk pahamu annong da pabuahamu tu udah ina asado ta marsoba agaya. Your language is so wonderful. Bahasamu begitu indah dan menyenangkan. Janji-janjimu melebihi sorga sekaligus melebihi neraka. Asarwa marsobbaninna. Hape naneng pamation nado. Aga. Bahasa. Karena orang yang punya kuasa begitu tahu ada orang lain yang mau berkuasa, dia takut kehilangan kekuasaan. Maka cara terbaik untuk menghindari kekuasaan ini pindah adalah mematikan yang punya potensi berkuasa. Hidup pangalahon tarida di Natal. Jadi bahaya dua kena berkuasa. Jadi hita piate amanginang ate ai sudah berkuasa noeng jabungunan noeng amang do mananginang. Dah, ikon hati-hati dong, hati-hati dong. Itu bah, suatu gabi masih pusaka mu bah. Neng yang bilho ke kuasaku ini mana bah? Oke bah, waduh, suatu nginar pani. Itu bahaya. Kekuasaan itu sangat berbahaya. Membunuh bukanlah hal yang sulit baginya. Ima pangalahon apa tuluhon, anggoi dia posirohak kudo dao do isyak kita. Dao. Jala mulo neng jonokian dohonokku masongon dan diokarote dalam nama Yesus saya mengusir segala kuasa setan. Nah, datuk solau dah hati. Alaina paopat tonom manatu mabuda. Iya si Maria dipeok do hati sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana keluarga. Si Joseph doh si Maria amak tabunai namar dongat cari peyate ngabuta hilalan waeng bohana si dana dua di siate amang haman waeng ulau ni si Joseph patro manu cilapit dorai mana para jolu ate kadang-kadang kita lupa bahwa Yusuf itu melakukan itu. Bagaimana mungkin Maria melakukan itu? Ai lu jadi pibana tumubuhon poso-posoi atong isu do mangalopay tiki si Joseph itu dah isi manuci si Joseph itu dah si peranannya ke bawah pe perlu do komersial do na manucion itu ba heado sahalakku tinggal di Filipina 4 bulan ala perjolo utusan inang mengajar dope di Siatar jadi aku perjolo mah mangula tu Filipina mengajar sahalak kumatong hapead dorang stusiau buhama ai nasanga pihad dui betiki ai kade patong kan ngata boto kade kan dia gawi kan bah na bong akhiri dah itu dah adong do staf khusus ni kan adong do supir ni kan itu dah adong do pengurus ini bah banyak alamat dia dah. Saya dah kiatong iba manuci baju tong. Dah kia mangaloppa, baroi nang sasyatra ala di syatra iba tiki, moloroi bana iloppa dungi sipata di loppa me godang, bape manasan global metong iba kan. Itu tong ada. Saya dah kia pola iba mangaloppa. Halai duk sah isan. Roma halahida. Melolaun ritusan nina.
Thank you. Mulai neng mangasia ko tu sanin na lapuan. Mulai sana atar sedang doina, mulai sana argain na, mulai somurado alaya tara kamahasiswa di sini. Basong na haduk dura mulai lamasi doang musin na. Bah, naraki bekas olok niku. Kebetulan tak pala soma lau marlapo sendiri. Di bagas nguluk ke jarang do marlapo sahalak kurbani. So nus taburu la manga sahalak ku ilapot kuna dong madongar rupani. Babuana mau ni naro aku. Wetong mga laundryon biaya sekian daga. Wetong ngon na belajar na mga dilapon biaya sekian. Boh. Bedak pula habis bulan nung ngamit tu pag gaji sa sauti on naro aku hadang na to biar. Ito rusuk ke mau dia donan niku isan. Oh. Marona mau to. Maronan. Merdalan. Bido. Terus do merdalan. Jono kok hola 3 kilometer do. Bido. Ido hola 3 kilometer do. Marona na. Mangalopau. Te buru habe naraku. Si Romainang ayah dewe ko bumbuna ni na unang suku na tong bumbuna dah niku. Ayah asal mahipasa au mangan ido na rekod niku. Cita buru habe mangan nak sodong pe bumbuna ang gurung gohola niba. Baik do. Jadi Roma musaina itor nang mangalop pa biau kan. Itong dodok susah, ma burjuhu piak kay na tong susah. Ay gibi so binoto mangalop pa do manuci hamuna. Hale yang gono pak bulan niya tong cuci sendiri, gosok sendiri, gatuk sendiri. Bah, kanteng do tong. Ayah udah mangkosok, hujamid do, ikomersi tanggir gosokan. Wah, bayi do dah. Komersi tanggir. Hamak tahu nih namar dong acari peyete. Songo si Josepi manuci lapini mangalop pasi panganon ni si Mariai madideng poso-posoi pagalap api pasi suluan wamak tabune terasa cinta kasih suami istri itu ketika dia melakukan sesuatu bukan buat keperluan istrinya, istri akan merasakan sesuatu yang sangat besar. Ido akamang proseam na me taule di jabu aga hom inat taitor inangi ido alu nang masong ko tu sedok pe kita yo ko satungin na nanget unang topu ay molo topu herde ada sesuatu ini kebinan non. Ayo, mari. Suasana Natal itu membawa keluarga dalam penuh kebahagiaan, sukacita, kerelaan, bersama, membangun, membina, membesarkan, mendoakan, membimbing anak-anaknya bersama. Oh, suasana Natal yang indah. Lewat Yusuf dan Maria. Hidup benar di dok Tuhani, di dok debata tu poso-posoi. Anakku doho, saderiod doho hutubuhon, jala baenok kudo sidigi-digian ni pak musudia kamusum. Salpu do sude langit doh tanaon ale yang goho manotong doro disaleleng ni leleng na ayang go akasuru-suru boy do husuru ngoni mar porang manutung pertibion akasuru-suru ni boy do husuru mabega lobang na balga ala yang goho anak kudoho ninna iko sude suru-suruan na gugui marsoba tuho ninna iko sude jolma manisiyai marsoba tuho ninna idono ang benar roh ita tu son asa marsoba ita tu ibana amanginang ay delujado na mangulok kita nuang apalagi medsos sonate adong doa macam duk saya YouTube romse TikTok adong dung saya TikTok adong go ado FB Pro adong muse RL
Oh real dong. Real. Dang nabo to bioneraku. Terus maro informasi tu hita bukan. Terus mah bajeri tapselina ago yamang ningon. Bajeri Makassar na abagoy. Neng rop na Jakarta amak tayo wadui. Ngai takup sianuin na agapuang nium se. Saya sudah holad na bari tempat bain luja jol mayate. Jadi yang gue barita di luar itu akamang do tamuina otikian nama belas rohat tanuai. Otikian nama. Aida mada romak kaina odah las dunia roha. Ifoto homma diri rupani. Kami dengan penuh sukacita mengikuti acara di sini. Kan las rohana ini dongan kan. Dijah dongan asing me ju rohani. Ibu las ni rohana ju rohanion. Agaya pak. Jadi dang dapok be. Borak nani naro. Atong bama beta nang dijabut tak tapatu balas si rohai. Marhiti perpekuling nalabok. Dak pola la ni gudang ni sinamot. Ba marlas ni rohana mora na bogus betong no marlas ni roha. Tapatu balas ni roha. Alalas ni rohai siya bagas dui. Sukacita bukan datang dari luar, tapi dari dalam. Itu tergantung kepada sikap kita menghadapi keadaan. Apalagi maengon, aku nak pola magurak ku cita-cita muna. Aku dak situ juga gantungkanlah cita-citamu setinggi langit ini kan. Agak ya mang nang kepala setinggi atap rumah pun dak tolak be. Habis setinggi lah. Enggak usah. Ya yang normal-normal saja dan berdoa. Tentu kita berharap kehidupan yang lebih baik. Tetapi jangan sampai cita-citamu membuatmu menderita. Aina aku dah ngobrol jolmo menderita di masa lalu. Aku sugari mau besono dak sono kianau. Inna menderita je hamunai beni. Menderita di masa kini. Bala sono ni hape halanga sono ni. Nah. Menderita di masa depan. Au boy maniano sono ni na. Sorong ko terjadi. Alai ibu hamate mulu gagal. Inna muse. Kenapa membawa banyak derita ke dalam diri sendiri? The power of now. Kekuatan masa kini ada pada kita. Beta tasobba Tuhan Yesus. Tasobba ibana alaniaha dihaholong ibana hati goran dipasiding ibana hajahaton. Lam solhot hita tu Tuhan Yesus makin lomor hatta tu hati goran. Jala sogo rohatta tu hajahaton. Tu hajukaton. Sogo rohatta. Tak kalau masih sobu sogo. Jadi perlu nomor sogo ni roham. Pahehe sogo ni roham. Ale unang tudunganmu. Sogo roham ima tu hajahaton. Lomo roham tu hati goran. Lomo roha tu hati goran. Asabu ingoni ikon namar sada dohita. Doh Tuhan Yesus naung tubui. Di pasu-pasu debat ama hita. Mian dame di hita di bagasang nguluta. Mian asini rohana. Tabah holong ni rohata sesama hita. Di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni parkarijota. Di tonga-tonga ni masyarakat. Jala molo di luas debata. Boi hita mangurupi. Akadongata nahumacit. Sian hita. Martangiang mahita. Ale amang perdenggan basa mauliate jala marulupulup rohanami mamujiho di arion marningot ari hatutu buminong paluahon hamisian dosa dohot hamatean ditopot hodo akana galei nasomar dihadihaya sa jongjong dia dopanmu parsidohot mahamiri si Tuhan. Ditopot hodo akana bisuhi akana pistar akaparadongan ni namar nida tada ni hamuliaumi gabe mar sobba tuho say parsidohot mahami di pangalaho si songoni alelaos lungud rohanami marningot pangalaho ni akana marhuaso naneng mamuno poso-posoi
Sai pada mapangalaho si songonesian hami. Asau nang marsigatung di huaso na dong di hami-hami. Gabe mabiar marnida kahwaso humaliang hami. Jala mauliati rohanami diho ala di luaso si Joseph dohot si Mariai gabe dalanmu. Lahu marmudu-muduhon doho pagoda kon poso-poso Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami i. Asa saut hami gabi upani halo jaonna. Oh Tuhan, hot rodi saliling nililing na dohara jaumu di bagasan Tuhan Yesusi. Say luas mahami mian jala marsigatung tuha totongon mi. Asa dohot hami manotong songon ho na manotongi. Alani partodi mahamin waeng makalo mohon hati goran jala makka gigi hon hajahaton ai ido di halo mohon ho songon naung majadi di bagasan Tuhan Yesusi. Tuhan tangiakon do akar huriamon sude parhalado Sailo asma arena talon pai baru hon nasida lam solhot Tuhan Yesus Kristus asalam margu nasida makobasi huria modi hasadaon di harohaon nama si jaloan asa tung retap aku basio di so jala taruli pasu-pasu sudia kaparhaladamon padita situa bebel fro salu taya kapungwa parede akapa musik ganuk matahe Tuhan dapotan uli dohot tua sian na posomanang yako sudi ruas ni huriama marsada-sada nuaeng nareta romar soba tuho say tangi hon ma akatangyang nasida na jauh-jauh tuho na tarbigi dohot nasian bagas rohanabi asa dapotan uli tua doh lasni rohasian ho jala gabe parsi doh nasida dalammu pasaor hon pasu-pasum tutorop jolma nang akar ruas ni huriam nasorap dohot hami sadarion molo ala ni hapuguso do Tuhan saya siro tatap nasida lehon tikki na gandi nasida madai pasu-pasum boy rap dohot akar ruas memersaur marsoba tuho asa tung argasi tutu hadirion nasidabi hajol maun nasidabi diado pamu marsangak maho Tuhan ala nungamian ho di bagasan dame di bagasan hami jala dame mi buanun nami di guru nami siganu pari pinar guguan ni todim todi parbadiai. Amen. Marede mahita. Marede mahita laos tapasahat ma peliata tu di bata.
Batangnya kom peleata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroani saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Pasahat hami masyanan ilehom itu hami pilihan nami itu ho. Say jalo may gabi uap na hukus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parasya kami pilihanon pati bulhon harajaon mu di tonga-tongani huriam dohot di Portibion. Buhay marohan ami marhiti-hiti todim asalam hutadda hami godang ni si lehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata na totong na sumarmulan na somar pacohotan hupuji hami maho ala saud sudi tahim nang sinakakmu adorang somarojahat dupi hasiang anon dang tarabat si bulis sinakakmu adorang somarojahat dupi hasiang anon dang tarabat si bulis sakakmu jaladak sudat tahim na badiai di bahen dosa nami ala ni holong ni roham na balga naso haduduani di baheni Mauliate marohanami tuho ala naung saut sakakmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami asa malua hami sia dosa hamatean dohot sian uhum jala masohot hami mangulahon dosa onpe saya si maroham di hami togi hon mahami tu anakmu saya bahen mahami gabe si luam tu ibana asa upani halo jaon nahami ala nati naon na berniti dohot hangaluton humokop hami asa ibana na punahami jala hami na punaibana Sai sungguh lima huriam sadari ona sadi ingot habal gaumu dohot haroron anakmu gabe jolma laho panguluhon hami perdosa. Sai sungguh lima akka parhalado ni huriam mamaritahon barita nauli tu saluhut halak naung patar hasangapomu jala naung jupang dame dohot hasonangan. Sai lehon mapitu naukap tu akana soporse ado petuho akala si pilibigu dohot tu parugamona asing asarona sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masaluhut raja dohot akka suruanna asa dibotona sida naung dilehon ho raja jala Tuhan na sumurungi rodi saleleng nilelengna. Saya lehon gugut wakan dari bagasan pangujunan apuli akan marsak jala palua akan tergugut. Saya tatap jala odingi akan pinaburu-buru ni halak alani goarmu. Saya dongani jala pasu-pasu hami sude akan godang rodi dak danak di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Aliama nami dari Banua Gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya ro maharajaonmu. Saya saut malomo ni roham di Banua Tongon son dari Banua Gijang. Lehon matu hami sadari on hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami songon panesan nami di dosa ni dongan nomor dosa tu hami. Unak kami togi hotu pangunjunan palua mahami sian pangago. Sa
jalma pasu-pasu sian debata asamar gugu homar soba tu Tuhan Yesus Kristus. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Selamat Hari Natal Madihita. Di damang dainang asa hudul meta di nganat tabe manguluk kita 15 menit adorong so tauduti marulaun nabadia. Tabagi maroti tabagi. Tapahudul mamang, tapahudul menang asaboy dapotan kris. Jadi buah-buah tuita di hamuna amanami nanami andorang hita majalo parpadanan nabadia molo dung sidung hita marona badia hamuna naing marpoto asa unang tu langgatan dituruni langgatan mahamuna hita marpoto songoni buah-buah alasanna di langgatan ma inganan parhobason. Jadi molo namar foto dengan une hita ditoru ate manginang songonima buah-buah nami itu hita saluhutna mohon dimaklumi moliate. Sudah do hita dapotan amanginang dah, sudah do hita dapotan. Ayo sampai belakang.
Jadi amang dok dainang nama dohoti perjamuan kudus akan umat jalo surat haluaun. Jadi kayak nakon nami naso mendapat surat haluaun manangdang malua depe asa di paimama di ruang serbaguna asa boy naik aka na tua-tua nasian serbaguna. Mau lihat mak. Ati adong dope na somat dapok roti asa tunjuk tangan asa di leher roti ditaruhon. Oh itu. Adong dope na somat dapok roti malurang adong be berarti nungaris dapotan.
Cek, cek. Cek.
Oriani tuhata na hinahulungan. Kau tama ulaw ta marulaw na badia taparadi ma rohata tapahohom ma martangya kita di bagasar rohata. Amin. Taparadi deta nomor 152. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ati-ati muna dohot rohamuna, marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung, amanami na di banua gijang, asi roham, topot mahami na pungu dison. Adorang hupanga kamian non parpadanan na badiai, lehomma todi parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon haporsiaon na mangulu di hami. Asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopami. Pargugoy mahami matsawadahod diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsiaon na mangului. Say taiti rohanami asalam malungu kami tu banua gijang. Asa say masihol hami pai may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akanong pinarhamaul ni debata. Hita sakap nuaing na mangaton parpadanan na badiyay. Di bahini tatibang majumulo manang natau hita marulaw na badia. Asaunang hona uhum manang ise siyak kitaon. Ay holan na uduk roha jala na manorsoli rohana ala ni pabahinan na nasoture. Jala na manopoti dosana, jala na porsia di hasisan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alayak ka na dohot marulaon na badiya, unang bedi oloy si bolis. Unang bedi dati mardosa. Tukpa daw hamuma rohamuna siyani. Tunggot apok kamuma hosom dohot late ni roha. Alay pa ingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus na umate. Jala na mula mangulu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni tatakasi majolo rohat tabi. Jala alusi hamuma suku-sukuno jong-jong ma hamu saluhut na. Di parhatuturohamdo halak pardu sa hosian hatutubum dohot alani pangalosim di patik ni debata molo di parhatuturoham dokma olo. Namarsak doroham ala dosami jala dipangi doroham na ing madua ho nuaing siad dosam molo songoni roham dokma olo.
di parhatuturohamdo nang ro Tuhan Yesus Kristus tutano o panguluho pardosa ibana nang mate dohot mulak mangulu humokopo mamorsan jalamane sa dosam molo songoni di parhatuturoham dokma olo doho manggotapos siya roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardinggan dohot halak na mangarsahiho jalan na olo doho manisa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sisaun ni debata sude dosam molo songon ni roham dokma olo atong tapaw dukbe marohatta jala tatopoti ma sude dosata ihutok kamu ma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alak pardosa gudang dohami. Ajot-jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sugut. Molo balos sonommu tuhami hobar tu pabahenan nami i. Alayala ni gudang ni asi dohot tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu umokop pami. Alani ubain nahum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudidu sanami. Jalaleho todi parbadia tuhami asamargugu hami mangaludasa dusa. Do mangulahon na hobartu lomo ni roham saliling di tano oddo pehami. Amen. Atong hamuaka na manopoti dosa muna jalan na mauas di asin ni rohani debata. Sa isahat matuhamu na hina porsiyaw muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Pos marohamuna nung nga sesa sa luhut dosa muna marhite-hite guarni de bata ama dohot anak dohot todi parbadia. Amin alia manami na di banua gicang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaumu say saut malomon ni roham di banua tungaw songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa madusa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagugon, rodi hasangapon sa leling ni lelengna. Amen. Maredde hita. Hodul mahita sa luhut na. Tok tangiho kamuma tonani Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginay ujutarje heibana. Didok mamauliate dungi di ponggoli may di parleho matuak kasisian na huhuk madidok jalo hamuma jalapangan madagik kudoi dan nileho tuhamatian humokop hamu. Bahe kamu masongoni bahe parningotam muna diau. Jaladung sunna sida mangan. Dibuat ma panginumani didok ma mauliate. Dungi didok matuna sida jalo hamuma. Sude hamu manginup siani.
Ia panginumanop padan nai baru mon marhite hite mudarhu naniusehon humokop pamu bahen hasisan ni dosa. Sai baik kamu ma songoni bahen parningotam muna diau. Atong romahamu nungaradi sude ida jala dai hamuma dengan bahasa ni debata. Romahita tujolo hut mared dehita.
Hamuaka manami na nami los jongjong mahita sa luhut na marede hita edeta siya bukwede nomor sia ayat sada hupuji holong ni roha. Martangiang mahita. Puji ma Tuhan di bata aleto dikku jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata aleto dikku jala unang tung halupahon dengan di basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena. Jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan. Jala dilehot tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardinggan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibahit tuhita na hobar tu dosata. Jala dang dibalos so tuhita na hobar tu hajahatotta. Songon asini roha ni ama-ama tuaka anak konna do. Asini roha ni Tuhan debata. Diaka na makabiari ibana. Nungatakas di patuluhod di bata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus humokop pita uju pardosa dopi hita atong dalam malua mahita nuay siar rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni say pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nyon rodi saleling nileleng na. Amen. De pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim. Selamat hari Natal madihita salu nakamanginang. Shalom. So mahita diak kananeng majalang tijo.